Rang puisa biyalni bagwi sak nai manya wngwi tongkha umor bisi 12 ni Amit. Buphayungno sak nairinani bagwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni thani chubachu sankha Bibi. Patimung Kailasor Rangrung Chablung amchaio. Rangrung Chablung Kailasor ni Chandipur block bai khopjak Rangrung Gram Panchayat bai khopjago. Jora kaisabo belai mung gwnang Chablung hinwi sinijakmani, tabuk Chablungni nokphang hamyani bagwi jwngjalo klaijak Rangrung Chablung. Ajumungni lama kaisano Chablungo thangwi cha kholwi ok supungnani. Thangnai tal kisa swkang amchaini Amit mungwi khoroksa chwrai buphang sakani kwlai yakung dukhu manmani bekreng baimani. Nukhungo buma bahanok Bibi tongo. Umor bisi 15 ni Bibi Ruma Sabor bolongo thangwi cha bwlai kholwi nukhung pusijao. Joto nukhungni poja barja bini sakao no, phiyaba cha bolongo samung khai je rang ajio abo hor jora kheno, horo mai cha kheno, mui cha kheno pai thango. Abo hai jorao si buphayung buphang sakani kwlai yakung bekreng baijak tabuk. Uansukmani amchaini bekreng sak nainaini chubachu bai buphayungni bekreng baima hamnai hinwi, phiyaba hamliya. Hamna bagwi kaham sak nai nogo thangwi phunukna nangnai, phiya rang kwrwi. Rang kwrwi bai jora kolok romwi kaham sak naini bagwi phunuk manya wngwi tongmani, haini bai yakungbo sokna chengmani. Paithago Unokuti Hangkur sak hamnogo admit khlaimani, phiyaba GB sak hamnogo kaham sak naini bagwi riwi rohorkha. Rang puisani biyal nukma bai hangkorni sak ham tangphang ambulance malkhungni sebo khlai rimani. Tabuk sak hamnogo kwlaijak GB sak hamnogo sak nainairok kaisani ulo kaisa bithi swi riwi tongo, phiyaba yago rang puisa kwrwi bithi paina bagwi. Aboni bagwino paithago yokya wngwi Amitni Bibi Ruma mokolni mwktwi sokrowi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano chubachuni bagwi koimung narwkha. Ruma Sabar. Ruma? Ruma Sabar. Ruma Sabar. তুমি কি করো? বাগানে কাজ করি। বাগানে কাজ করো। তোমার বয়স? বয়স জানি না। 15। 15 না? তোমার ভাই তো পা ভাঙছে কিছুদিন আগে, আমরা দেখলাম একটু আগে। তো তারে কি কোনো চিকিৎসা করানো হয়েছে নি? চিকিৎসা করাইছি, এইখানে লইয়া গেছি কৈলাসহর, তো এখান থেকে কইছে আগরতলা লইয়া যাওয়ার লাগি। আচ্ছা। তো আমরা এখানে টাকা নেই, আমরা কি করবো? মানে টাকার লেগে তোমরা পারছো না যাইতে? তো তোমরা এখন কি চাও? আমরা চাই যে যদি সাহায্য করে কেউ, তো আমরা লইয়া যাবো। ভাইরে নিয়া যাইবা? আর কি চাও কও? আমরা চাই যে মুখ্যমন্ত্রী যদি আমরারে সাহায্য করে তো ভালো হইব। আমার ভাইটারে ডাক্তার দেখাই। ভাইরে ডাক্তার দেখাইতে পারবা, সুস্থ হইব। তোমরা ঘরে কয়জন আছো? চারজন আছি এখন। চারজন কে কে আছো? ওই যে আমার ভাই, আমার বোন, আমার মা, আমি। তুমি বড় বোন? মানে তুমি মানে বাগানে কাজ করো, ওইটার থেকে যে রোজগার হয়, ওইটা দিয়ে সংসার চলে। Sajlani kaham sak naini bagwi buma mokol nukya phano chubachu sankha. কি নাম তোর? আমি সবর। আমরা শুনছি তোমার পা ভাঙছে, কিভাবে ভাঙছে? কেমনে ভাঙছে তোমার পা? ওইখানে খেলিয়া। খেলাধুলা, পোলাপান পোলাপান খেলাধুলা করে বাবা। খেলাধুলা করতে করতে কেমনে কেমনে লাগছে থুড়া দুনোটা। তো পুলাই দিছে, খুব ধাক্কা মারিয়া, লাত মারিয়া দিছে। আর আগে রইছে আবার সিলাই, এটা একদম ইয়ে হয়ে গেছে। খুব দুঃখ। কতদিন আগে হইছে এটা? তা আরো আগে হইছে, তো ভালা রইছে। এখন দেখি বাড়িত রাখিয়া তো পুলাটা খুব দুঃখ আমিও পাইতে আছি। মা, আমি তো চোখে দেখি না, পুলাও কষ্ট হইতে আছে। ডাক্তার? গরিব দুঃখী মানুষ, আমি তো কিছু করতে পারি না, চোখে দেখি না। মা হইয়া আমার দুঃখ লাগে। ডাক্তার দেখাইছেন নি আপনারা? আগে ডাক্তার দেখাইছে তো, ডাক্তার দেখাইয়া লইয়া আনছে, ভালা রইছে, আবার এরকম হইছে, খেলিয়া দিল।